Ô Dieu vivant, source de toute stabilité, je m'avance maintenant avec une foi déterminée. Je me retire de l'agitation, je sors du tumulte intérieur et je me place, volontairement, sous l'influence de la paix céleste. Que tout ce qui criait en moi se taise, que toute pression invisible perde son pouvoir, car je choisis la paix comme territoire spirituel. La paix divine n'est pas un simple sentiment, elle est une autorité qui ordonne à mon avenir de rester aligné. Elle garde mes pensées, elle sécurise mes décisions, elle protège les portes de ma destinée. Même quand tout semble instable autour de moi, la paix de Dieu demeure ferme, inébranlable, et elle trace un chemin sûr devant mes pas. En cet instant, je proclame un scellement spirituel. Ma destinée est verrouillée dans la paix divine. Aucune confusion ne traversera mon esprit. Aucune peur ne contaminera mes choix. Aucun trouble ne détournera ma trajectoire. Ce qui devait me déstabiliser est neutralisé, et ce qui devait m'éteindre perd toute autorité. Que la paix divine se lève comme une muraille invisible, qu'elle encercle mes projets, qu'elle enveloppe mes relations, qu'elle couvre mes nuits et précède mes jours. Là où il y avait combat intérieur, la paix s'impose. Là où il y avait incertitude, la clarté descend. Là où il y avait fatigue de l'âme, le repos s'installe. Je refuse de marcher sous la pression. Je refuse d'avancer sous la peur. Je refuse de porter ce qui ne m'appartient pas. Je choisis une marche paisible, confiante et ferme, car la paix divine dirige désormais mes pas et sécurise chaque étape de mon parcours. Je relâche ce qui m'alourdit. Je dépose ce qui m'oppresse. Je laisse aller ce qui m'empêchait d'avancer librement. Je reçois une paix profonde, active et durable, une paix qui garde mon cœur, qui éclaire mon esprit et qui protège ma destinée. Je conclus cette prière dans la certitude. Ma vie est scellée, mon avenir est sécurisé, mon chemin est paisible. Je marche désormais sous la bannière de la paix divine, et rien ne pourra troubler ce que Dieu a établi. Je médite cette vérité vivante. La paix divine n'est pas une absence de combat, elle est la présence d'une autorité supérieure, qui impose le calme au cœur même de la tempête. Quand mon esprit se pose dans la paix, mes pensées se réalignent, mes choix deviennent clairs, et mon avenir cesse d'être confus. La paix divine agit comme un sceau invisible. Elle ferme les portes au trouble, elle ouvre les voies justes, elle garde mon cœur et stabilise ma marche. Je laisse cette paix descendre profondément en moi. Elle atteint mes racines, elle apaise mes blessures anciennes, elle restaure ce qui avait été fragilisé par le temps et la pression. J'annonce maintenant une parole prophétique sur ta destinée. Des saisons d'agitation prennent fin, des cycles de confusion sont interrompus, des chemins clairs s'ouvrent devant toi. Tu n'avanceras plus dans le bruit intérieur, mais dans une direction paisible et précise. Ce qui te troublait perd son influence, ce qui te ralentissait est brisé. Je vois la paix s'établir comme une signature divine sur ta vie. Même dans les décisions importantes, une assurance surnaturelle t'accompagnera. Tu sauras quand avancer, tu sauras quand attendre, car la paix sera ton indicateur. Maintenant, je renforce le scellement spirituel. Que chaque porte de ta destinée soit gardée par la paix. Que chaque saison à venir soit couverte par le repos divin. Que toute intrusion de peur, de doute ou de trouble soit immédiatement repoussée. Ce que Dieu stabilise, personne ne peut le renverser. Ce qui est scellé dans la paix ne peut être confondu. Ce qui est établi dans le calme divin ne peut être détruit. Je déclare que je marche sans précipitation. Je déclare que je décide sans agitation. Je déclare que je progresse sans peur. Je ne suis plus conduit par l'urgence, mais par la sagesse. Je ne suis plus poussé par la pression, mais guidé par la paix. Ma destinée est stable. Mon avenir est sécurisé. Mon cœur est gardé. Je me repose dans ce qui est établi. Je n'ai plus besoin de lutter intérieurement. Je laisse la paix faire son œuvre silencieuse. Même dans la nuit, mon âme demeure calme. Même dans l'attente, mon esprit reste confiant. Même face à l'inconnu, je demeure en paix. Je conclus dans la certitude profonde.
Ma destinée est désormais scellée, dans une paix active, durable et victorieuse. Bien-aimé, il existe un lieu spirituel où le mal ne peut pas atteindre le juste. Ce lieu n'est pas physique, il est dans le sang de Jésus-Christ. Ce sang n'est pas un symbole religieux. C'est une barrière spirituelle, un sceau céleste, une protection éternelle. Le sang vous servira de signe sur les maisons où vous serez. Je verrai le sang, et je passerai par-dessus vous. Le sang sur les linteaux des portes n'était pas décoratif, il était un signal d'interdiction aux destructeurs. L'ange de la mort devait passer, mais là où il voyait le sang, il ne pouvait entrer. Aujourd'hui encore, ce principe reste le même. Quand tu es en Christ, ton âme, ta maison, ta famille, ton avenir, tout est scellé par le sang de l'agneau. C'est pourquoi le diable peut rugir, menacer, tenter, mais il ne peut pas franchir la porte marquée du sang. Parce que ce sang parle. Le sang de Jésus parle mieux que celui d'Abel. Le sang d'Abel criait vengeance, mais le sang de Jésus crie miséricorde, protection et victoire. Ce sang n'est pas une simple idée théologique, c'est une puissance active, vivante, éternelle. Quand tu déclares « Mon âme est scellée dans le sang de Jésus », tu mets une frontière invisible entre toi et les ténèbres. Tu dis « Ici c'est territoire du royaume de Dieu ». Et peu importe la saison, les attaques, les flèches de la nuit ou les esprits qui rôdent, le sceau du sang crie « Ne touche pas à celui qui m'appartient, car il est racheté ». Le sang de Jésus est ma muraille de feu. Seigneur Jésus-Christ, je reconnais la puissance de ton sang versé pour moi à la croix. Ce sang précieux qui parle, ce sang qui libère, ce sang qui protège. Aujourd'hui, je me place sous cette couverture divine. Je déclare que mon âme est scellée dans le sang de l'agneau. Aucune puissance des ténèbres, aucun esprit impur, aucune flèche invisible ne peut franchir la porte de ma vie. Seigneur, marque les linteaux de ma maison par ton sang. Que mes enfants, ma famille, mon sommeil, mes projets soient sous ce signe sacré. Que tout démon qui s'approche voie le sang et passe son chemin. Je proclame que je suis inaccessible aux forces occultes, invisible aux flèches de la nuit et intouchable aux malédictions. Seigneur, dresse autour de moi une muraille de feu. Que ton sang soit ma couverture, mon identité, ma sécurité, et que toute force étrangère s'éloigne à la vue du sceau du royaume. Merci Seigneur, car je ne crains plus. Mon âme est gardée, mon esprit est fortifié, et ma vie est protégée par ton sang éternel. Au nom puissant de Jésus-Christ, Amen. Bien-aimé, retiens ceci. Le sang de Jésus n'est pas seulement une histoire ancienne, c'est une réalité présente, un bouclier vivant, une arme spirituelle. Quand tu marches dans la révélation du sang, tu marches dans une zone de sécurité divine. Les démons peuvent frapper à ta porte, mais ils ne peuvent pas la franchir, car elle est scellée. Souviens-toi, il n'y a donc maintenant aucune condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Et si le sang est sur ta vie, la condamnation, la peur, les malédictions, les attaques n'ont plus d'autorité. Alors déclare-le avec foi. Mon âme est scellée dans le sang de Jésus. Aucun démon ne franchira ma porte. Je suis couvert, gardé et sanctifié à jamais. Et la paix de Dieu, qui surpasse toute intelligence, gardera ton cœur et tes pensées en Jésus-Christ. Avant de continuer, ferme les yeux un instant. Si ton esprit a été troublé, sali, affaibli ou chargé par des combats invisibles, cette prière n'est pas un hasard. Le sang de Jésus ne nettoie pas seulement le corps. Il lave l'esprit, il purifie la conscience et il brise toute souillure cachée. Ce qui va être prié ici travaille dans l'invisible. Père, je me tiens devant toi avec un cœur ouvert et un esprit assoiffé. Je reconnais que sans ton sang, je ne peux être purifié. Sans ton feu, je ne peux être transformé. Sans ton esprit, je ne peux être renouvelé. Aujourd'hui, je ne viens pas par mes mérites, je viens par la puissance du sang de Jésus, ce sang qui parle mieux que celui d'Abel
ce sang qui lave, restaure et rétablit ce qui était perdu. Seigneur Jésus-Christ, je proclame que ton sang a coulé non seulement pour mes péchés, mais aussi pour la purification profonde de mon esprit. Que ton sang coule maintenant sur mes pensées, sur ma mémoire, sur mon intelligence, sur mon subconscient et mon inconscient. Là où des images impures ont laissé des traces, là où des paroles négatives ont marqué mon esprit, là où des traumatismes, des échecs ou des peurs se sont installés, que le sang de Jésus lave totalement. Par la puissance du sang de Jésus, je rejette toute souillure spirituelle, toute pollution mentale, toute empreinte laissée par le péché, la douleur ou l'oppression. Que tout esprit de confusion soit chassé, que toute obscurité dans ma pensée soit dissipée, que toute lourdeur mentale soit brisée maintenant. Je déclare que mon esprit devient clair, libre, aligné avec la volonté de Dieu. Saint-Esprit de Dieu, viens comme une colombe vivante au-dessus de moi, batte des ailes sur mon esprit. Apporte la paix là où il y avait le tumulte, la lumière là où il y avait l'ombre. Remplis les espaces que le sang a nettoyés, scelle mon esprit par ta présence. Empêche toute ancienne souillure de revenir. Je prophétise sur ma vie, mon esprit ne sera plus un champ de bataille. Mon esprit devient un sanctuaire. Mon esprit devient un lieu de repos pour Dieu. Ce qui me troublait ne me dominera plus, ce qui m'alourdissait perd son pouvoir, ce qui me liait est brisé par le sang. Je déclare, je suis purifié par le sang de Jésus. Mon esprit est lavé, restauré et renouvelé. Aucune souillure ancienne ne peut survivre. Je marche dans la clarté, la paix et la liberté. Le sang de Jésus parle pour moi, le sang de Jésus me couvre, le sang de Jésus me scelle. Merci Père pour la puissance du sang. Merci Jésus pour ton sacrifice vivant. Merci Saint-Esprit pour ton œuvre silencieuse mais profonde. Je reçois la purification, je reçois la paix, je reçois la restauration totale de mon esprit. Entre dans le silence un instant. Ne force rien. Laisse le sang de Jésus continuer son œuvre là où les mots n'atteignent pas. Ce sang ne se contente pas de nettoyer ce que tu vois, il descend dans les zones oubliées, dans les pensées que tu n'as jamais osé confesser, dans les blessures que le temps n'a jamais vraiment guéries. Respire doucement. À chaque respiration, imagine le sang de Jésus circuler comme une eau vivante, nettoyant, apaisant, réordonnant ton esprit de l'intérieur. Il y a des voix qui ont marqué ton esprit, des paroles de rejet, des paroles de peur, des paroles de limitation. Mais aujourd'hui, une autre voix s'élève. Le sang de Jésus parle plus fort que la culpabilité, plus fort que les souvenirs douloureux, plus fort que les condamnations intérieures. Laisse cette voix couvrir toutes les autres, laisse le sang redéfinir ton identité, laisse-le réécrire ce que ton esprit croyait être définitif. Ton esprit n'est plus un lieu de confusion, il redevient un autel, un lieu consacré, un espace réservé à la présence de Dieu. Ce qui était agité se calme, ce qui était fragmenté s'aligne, ce qui était dispersé se rassemble. Le sang a nettoyé, le Saint-Esprit habite, et la paix s'installe profondément. Ainsi parle le Seigneur, je t'ai lavé plus profondément que tu ne l'imagines. Ce que tu croyais permanent ne l'est plus. Ce que tu pensais irréversible vient d'être renversé. Je vois des chaînes invisibles tomber de l'esprit, je vois des poids anciens se dissoudre, je vois des pensées nouvelles prendre racine. Le Seigneur dit, là où il y avait du brouillard, j'installe la vision. Là où il y avait de l'agitation, j'installe le discernement. Là où il y avait de la fatigue mentale, j'installe le repos. Tu ne réfléchiras plus sous pression, tu ne décideras plus dans la confusion, ton esprit devient stable, lucide et guidé. Par le sang de Jésus, une saison se ferme, une autre s'ouvre. Les anciens schémas mentaux n'auront plus d'emprise. Les cycles répétitifs se brisent maintenant, les pensées de défaite sont remplacées par la foi vivante. Ce n'est pas une amélioration, c'est une transformation. Le Saint-Esprit dit, je scelle ton esprit dans la paix. Ce que j'ai purifié, nul ne le contaminera. Ce que j'ai restauré, louez l'Éternel. Chantez à l'Éternel un cantique nouveau. Chantez ses louanges dans l'assemblée des fidèles. Qu'Israël se réjouisse en celui qui l'a créé,
Que les fils de Sion soient dans l'allégresse à cause de leur roi, qu'ils louent son nom avec des danses, qu'ils le célèbrent avec le tambourin et la harpe, car l'Éternel prend plaisir à son peuple, il glorifie les malheureux en les sauvant. Que les fidèles triomphent dans la gloire, qu'ils poussent des cris de joie sur leurs couches, que les louanges de Dieu soient dans leur bouche, et le glaive à 2 tranchants dans leurs mains, pour exercer la vengeance sur les nations, pour infliger des châtiments au peuple, pour lier leurs rois avec des chaînes et leurs grands avec des ceps de fer, pour exécuter contre eux le jugement qui est écrit, c'est une gloire pour tous ses fidèles. Louez l'Éternel. Seigneur Tout-Puissant, nous élevons nos voix vers toi en ce jour, car tu es notre Créateur, notre Roi et notre Libérateur. Comme Israël s'est réjoui en ton nom, nous aussi nous voulons danser devant toi, avec nos cœurs remplis d'allégresse. Reçois nos chants comme un parfum d'adoration, et que nos louanges montent vers toi comme une offrande pure. Père, nous reconnaissons que tu prends plaisir en ton peuple, et que tu couronnes ceux qui sont abattus de salut et de gloire. Élève nos vies au-dessus de nos combats, fortifie-nous quand nos forces déclinent, et mets dans notre bouche un chant nouveau, un chant de victoire et de reconnaissance. Que tes louanges ne s'éteignent jamais sur nos lèvres, même dans la nuit de nos épreuves. Seigneur, place ton glaive spirituel dans nos mains, afin que nous combattions non contre la chair et le sang, mais contre les puissances des ténèbres qui cherchent à nous voler la paix. Brise les chaînes qui enferment les familles, détruis les forteresses de l'ennemi et libère ton peuple dans la gloire. Nous déclarons que ton jugement est juste et que ton règne demeure à jamais. Nous nous unissons dans la joie de ton salut, confiant que ta main nous accompagne et que ta lumière nous éclaire jusqu'aux extrémités de la terre. Père, que nos vies deviennent des témoignages vivants de ton amour et que notre maison soit un sanctuaire où ton Saint-Esprit demeure éternellement. Au nom puissant de Jésus-Christ, nous t'avons prié et nous t'exaltons pour les siècles des siècles. Amen. Ô Dieu vivant, source de toute stabilité, je m'avance maintenant avec une foi déterminée. Je me retire de l'agitation, je sors du tumulte intérieur et je me place, volontairement, sous l'influence de la paix céleste. Que tout ce qui criait en moi se taise, que toute pression invisible perde son pouvoir, car je choisis la paix comme territoire spirituel. La paix divine n'est pas un simple sentiment, elle est une autorité qui ordonne à mon avenir de rester aligné. Elle garde mes pensées, elle sécurise mes décisions, elle protège les portes de ma destinée. Même quand tout semble instable autour de moi, la paix de Dieu demeure ferme, inébranlable, et elle trace un chemin sûr devant mes pas. En cet instant, je proclame un scellement spirituel. Ma destinée est verrouillée dans la paix divine. Aucune confusion ne traversera mon esprit. Aucune peur ne contaminera mes choix. Aucun trouble ne détournera ma trajectoire. Ce qui devait me déstabiliser est neutralisé, et ce qui devait m'éteindre perd toute autorité. Que la paix divine se lève comme une muraille invisible, qu'elle encercle mes projets, qu'elle enveloppe mes relations, qu'elle couvre mes nuits et précède mes jours. Là où il y avait combat intérieur, la paix s'impose. Là où il y avait incertitude, la clarté descend. Là où il y avait fatigue de l'âme, le repos s'installe. Je refuse de marcher sous la pression. Je refuse d'avancer sous la peur. Je refuse de porter ce qui ne m'appartient pas. Je choisis une marche paisible, confiante et ferme, car la paix divine dirige désormais mes pas et sécurise chaque étape de mon parcours. Je relâche ce qui m'alourdit. Je dépose ce qui m'oppresse. Je laisse aller ce qui m'empêchait d'avancer librement. Je reçois une paix profonde, active et durable, une paix qui garde mon cœur, qui éclaire mon esprit et qui protège ma destinée. Je conclus cette prière dans la certitude. Ma vie est scellée, mon avenir est sécurisé, mon chemin est paisible. Je marche désormais sous la bannière de la paix divine, et rien ne pourra troubler ce que Dieu a établi. Je médite cette vérité vivante. La paix divine n'est pas une absence de combat, elle est la présence d'une autorité supérieure, qui impose le calme au cœur même de la tempête. Quand mon esprit se pose dans la paix, mes pensées se réalignent, mes choix deviennent clairs, et mon avenir cesse d'être confus.
La paix divine agit comme un sceau invisible. Elle ferme les portes au trouble, elle ouvre les voies justes, elle garde mon cœur et stabilise ma marche. Je laisse cette paix descendre profondément en moi. Elle atteint mes racines, elle apaise mes blessures anciennes, elle restaure ce qui avait été fragilisé par le temps et la pression. J'annonce maintenant une parole prophétique sur ta destinée. Des saisons d'agitation prennent fin, des cycles de confusion sont interrompus, des chemins clairs s'ouvrent devant toi. Tu n'avanceras plus dans le bruit intérieur, mais dans une direction paisible et précise. Ce qui te troublait perd son influence, ce qui te ralentissait est brisé. Je vois la paix s'établir comme une signature divine sur ta vie. Même dans les décisions importantes, une assurance surnaturelle t'accompagnera. Tu sauras quand avancer, tu sauras quand attendre, car la paix sera ton indicateur. Maintenant, je renforce le scellement spirituel. Que chaque porte de ta destinée soit gardée par la paix. Que chaque saison à venir soit couverte par le repos divin. Que toute intrusion de peur, de doute ou de trouble soit immédiatement repoussée. Ce que Dieu stabilise, personne ne peut le renverser. Ce qui est scellé dans la paix ne peut être confondu. Ce qui est établi dans le calme divin ne peut être détruit. Je déclare que je marche sans précipitation. Je déclare que je décide sans agitation. Je déclare que je progresse sans peur. Je ne suis plus conduit par l'urgence, mais par la sagesse. Je ne suis plus poussé par la pression, mais guidé par la paix. Ma destinée est stable. Mon avenir est sécurisé. Mon cœur est gardé. Je me repose dans ce qui est établi. Je n'ai plus besoin de lutter intérieurement. Je laisse la paix faire son œuvre silencieuse. Même dans la nuit, mon âme demeure calme. Même dans l'attente, mon esprit reste confiant. Même face à l'inconnu, je demeure en paix. Je conclus dans la certitude profonde. Ma destinée est désormais scellée, dans une paix active, durable et victorieuse. Bien-aimé, il existe un lieu spirituel où le mal ne peut pas atteindre le juste. Ce lieu n'est pas physique, il est dans le sang de Jésus-Christ. Ce sang n'est pas un symbole religieux. C'est une barrière spirituelle, un sceau céleste, une protection éternelle. Le sang vous servira de signe sur les maisons où vous serez. Je verrai le sang, et je passerai par-dessus vous. Le sang sur les linteaux des portes n'était pas décoratif, il était un signal d'interdiction aux destructeurs. L'ange de la mort devait passer, mais là où il voyait le sang, il ne pouvait entrer. Aujourd'hui encore, ce principe reste le même. Quand tu es en Christ, ton âme, ta maison, ta famille, ton avenir, tout est scellé par le sang de l'agneau. C'est pourquoi le diable peut rugir, menacer, tenter, mais il ne peut pas franchir la porte marquée du sang. Parce que ce sang parle. Le sang de Jésus parle mieux que celui d'Abel. Le sang d'Abel criait vengeance, mais le sang de Jésus crie miséricorde, protection et victoire. Ce sang n'est pas une simple idée théologique, c'est une puissance active, vivante, éternelle. Quand tu déclares « Mon âme est scellée dans le sang de Jésus », tu mets une frontière invisible entre toi et les ténèbres. Tu dis « Ici c'est territoire du royaume de Dieu ». Et peu importe la saison, les attaques, les flèches de la nuit ou les esprits qui rôdent, le sceau du sang crie « Ne touche pas à celui qui m'appartient, car il est racheté ». Le sang de Jésus est ma muraille de feu. Seigneur Jésus-Christ, je reconnais la puissance de ton sang versé pour moi à la croix. Ce sang précieux qui parle, ce sang qui libère, ce sang qui protège. Aujourd'hui, je me place sous cette couverture divine. Je déclare que mon âme est scellée dans le sang de l'agneau. Aucune puissance des ténèbres, aucun esprit impur, aucune flèche invisible ne peut franchir la porte de ma vie. Seigneur, marque les linteaux de ma maison par ton sang. Que mes enfants, ma famille, mon sommeil, mes projets soient sous ce signe sacré. Que tout démon qui s'approche voie le sang et passe son chemin. Je proclame que je suis inaccessible aux forces occultes, invisible aux flèches de la nuit et intouchable aux malédictions. Seigneur, dresse autour de moi une muraille de feu.
Que ton sang soit ma couverture, mon identité, ma sécurité, et que toute force étrangère s'éloigne à la vue du sceau du royaume. Merci Seigneur, car je ne crains plus. Mon âme est gardée, mon esprit est fortifié, et ma vie est protégée par ton sang éternel. Au nom puissant de Jésus-Christ, Amen. Bien-aimé, retiens ceci. Le sang de Jésus n'est pas seulement une histoire ancienne, c'est une réalité présente, un bouclier vivant, une arme spirituelle. Quand tu marches dans la révélation du sang, tu marches dans une zone de sécurité divine. Les démons peuvent frapper à ta porte, mais ils ne peuvent pas la franchir, car elle est scellée. Souviens-toi, il n'y a donc maintenant aucune condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Et si le sang est sur ta vie, la condamnation, la peur, les malédictions, les attaques n'ont plus d'autorité. Alors déclare-le avec foi. Mon âme est scellée dans le sang de Jésus. Aucun démon ne franchira ma porte. Je suis couvert, gardé et sanctifié à jamais. Et la paix de Dieu, qui surpasse toute intelligence, gardera ton cœur et tes pensées en Jésus-Christ. Avant de continuer, ferme les yeux un instant. Si ton esprit a été troublé, sali, affaibli ou chargé par des combats invisibles, cette prière n'est pas un hasard. Le sang de Jésus ne nettoie pas seulement le corps. Il lave l'esprit, il purifie la conscience et il brise toute souillure cachée. Ce qui va être prié ici travaille dans l'invisible. Père, je me tiens devant toi avec un cœur ouvert et un esprit assoiffé. Je reconnais que sans ton sang, je ne peux être purifié. Sans ton feu, je ne peux être transformé. Sans ton esprit, je ne peux être renouvelé. Aujourd'hui, je ne viens pas par mes mérites, je viens par la puissance du sang de Jésus, ce sang qui parle mieux que celui d'Abel, ce sang qui lave, restaure et rétablit ce qui était perdu. Seigneur Jésus-Christ, je proclame que ton sang a coulé non seulement pour mes péchés, mais aussi pour la purification profonde de mon esprit. Que ton sang coule maintenant sur mes pensées, sur ma mémoire, sur mon intelligence, sur mon subconscient et mon inconscient. Là où des images impures ont laissé des traces, là où des paroles négatives ont marqué mon esprit, là où des traumatismes, des échecs ou des peurs se sont installés, que le sang de Jésus lave totalement. Par la puissance du sang de Jésus, je rejette toute souillure spirituelle, toute pollution mentale, toute empreinte laissée par le péché, la douleur ou l'oppression. Que tout esprit de confusion soit chassé, que toute obscurité dans ma pensée soit dissipée, que toute lourdeur mentale soit brisée maintenant. Je déclare que mon esprit devient clair, libre, aligné avec la volonté de Dieu. Saint-Esprit de Dieu, viens comme une colombe vivante au-dessus de moi, batte des ailes sur mon esprit. Apporte la paix là où il y avait le tumulte, la lumière là où il y avait l'ombre. Remplis les espaces que le sang a nettoyés, scelle mon esprit par ta présence. Empêche toute ancienne souillure de revenir. Je prophétise sur ma vie, mon esprit ne sera plus un champ de bataille. Mon esprit devient un sanctuaire. Mon esprit devient un lieu de repos pour Dieu. Ce qui me troublait ne me dominera plus, ce qui m'alourdissait perd son pouvoir, ce qui me liait est brisé par le sang. Je déclare, je suis purifié par le sang de Jésus. Mon esprit est lavé, restauré et renouvelé. Aucune souillure ancienne ne peut survivre. Je marche dans la clarté, la paix et la liberté. Le sang de Jésus parle pour moi, le sang de Jésus me couvre, le sang de Jésus me scelle. Merci Père pour la puissance du sang. Merci Jésus pour ton sacrifice vivant. Merci Saint-Esprit pour ton œuvre silencieuse mais profonde. Je reçois la purification, je reçois la paix, je reçois la restauration totale de mon esprit. Entre dans le silence un instant. Ne force rien. Laisse le sang de Jésus continuer son œuvre là où les mots n'atteignent pas. Ce sang ne se contente pas de nettoyer ce que tu vois, il descend dans les zones oubliées, dans les pensées que tu n'as jamais osé confesser, dans les blessures que le temps n'a jamais vraiment guéries. Respire doucement. À chaque respiration, imagine le sang de Jésus circuler comme une eau vivante, nettoyant, apaisant,
réordonnant ton esprit de l'intérieur. Il y a des voix qui ont marqué ton esprit, des paroles de rejet, des paroles de peur, des paroles de limitation. Mais aujourd'hui, une autre voix s'élève. Le sang de Jésus parle plus fort que la culpabilité, plus fort que les souvenirs douloureux, plus fort que les condamnations intérieures. Laisse cette voix couvrir toutes les autres, laisse le sang redéfinir ton identité, laisse-le réécrire ce que ton esprit croyait être définitif. Ton esprit n'est plus un lieu de confusion, il redevient un autel, un lieu consacré, un espace réservé à la présence de Dieu. Ce qui était agité se calme, ce qui était fragmenté s'aligne, ce qui était dispersé se rassemble. Le sang a nettoyé, le Saint-Esprit habite, et la paix s'installe profondément. Ainsi parle le Seigneur, je t'ai lavé plus profondément que tu ne l'imagines. Ce que tu croyais permanent ne l'est plus. Ce que tu pensais irréversible vient d'être renversé. Je vois des chaînes invisibles tomber de l'esprit, je vois des poids anciens se dissoudre, je vois des pensées nouvelles prendre racine. Le Seigneur dit, là où il y avait du brouillard, j'installe la vision. Là où il y avait de l'agitation, j'installe le discernement. Là où il y avait de la fatigue mentale, j'installe le repos. Tu ne réfléchiras plus sous pression, tu ne décideras plus dans la confusion, ton esprit devient stable, lucide et guidé. Par le sang de Jésus, une saison se ferme, une autre s'ouvre. Les anciens schémas mentaux n'auront plus d'emprise. Les cycles répétitifs se brisent maintenant, les pensées de défaite sont remplacées par la foi vivante. Ce n'est pas une amélioration, c'est une transformation. Le Saint-Esprit dit, je scelle ton esprit dans la paix. Ce que j'ai purifié, nul ne le contaminera. Ce que j'ai restauré, louez l'Éternel. Chantez à l'Éternel un cantique nouveau. Chantez ses louanges dans l'assemblée des fidèles. Qu'Israël se réjouisse en celui qui l'a créé. Que les fils de Sion soient dans l'allégresse à cause de leur roi. Qu'ils louent son nom avec des danses, qu'ils le célèbrent avec le tambourin et la harpe. Car l'Éternel prend plaisir à son peuple, il glorifie les malheureux en les sauvant. Que les fidèles triomphent dans la gloire, qu'ils poussent des cris de joie sur leurs couches. Que les louanges de Dieu soient dans leur bouche, et le glaive à 2 tranchants dans leurs mains, pour exercer la vengeance sur les nations, pour infliger des châtiments au peuple, pour lier leurs rois avec des chaînes et leurs grands avec des ceps de fer, pour exécuter contre eux le jugement qui est écrit, c'est une gloire pour tous ses fidèles. Louez l'Éternel. Seigneur Tout-Puissant, nous élevons nos voix vers toi en ce jour, car tu es notre Créateur, notre Roi et notre Libérateur. Comme Israël s'est réjoui en ton nom, nous aussi nous voulons danser devant toi, avec nos cœurs remplis d'allégresse. Reçois nos chants comme un parfum d'adoration, et que nos louanges montent vers toi comme une offrande pure. Père, nous reconnaissons que tu prends plaisir en ton peuple, et que tu couronnes ceux qui sont abattus de salut et de gloire. Élève nos vies au-dessus de nos combats, fortifie-nous quand nos forces déclinent, et mets dans notre bouche un chant nouveau, un chant de victoire et de reconnaissance. Que tes louanges ne s'éteignent jamais sur nos lèvres, même dans la nuit de nos épreuves. Seigneur, place ton glaive spirituel dans nos mains, afin que nous combattions non contre la chair et le sang, mais contre les puissances des ténèbres qui cherchent à nous voler la paix. Brise les chaînes qui enferment les familles, détruis les forteresses de l'ennemi et libère ton peuple dans la gloire. Nous déclarons que ton jugement est juste et que ton règne demeure à jamais. Nous nous unissons dans la joie de ton salut, confiant que ta main nous accompagne et que ta lumière nous éclaire jusqu'aux extrémités de la terre. Père, que nos vies deviennent des témoignages vivants de ton amour et que notre maison soit un sanctuaire où ton Saint-Esprit demeure éternellement. Au nom puissant de Jésus-Christ, nous t'avons prié et nous t'exaltons pour les siècles des siècles. Amen. Ô Dieu vivant, source de toute stabilité, je m'avance maintenant avec une foi déterminée. Je me retire de l'agitation, je sors du tumulte intérieur et je me place, volontairement, sous l'influence de la paix céleste. Que tout ce qui criait en moi se taise, que toute pression invisible perde son pouvoir, car je choisis la paix comme territoire spirituel. La paix divine n'est pas un simple sentiment, elle est une autorité,
qui ordonne à mon avenir de rester aligné. Elle garde mes pensées, elle sécurise mes décisions, elle protège les portes de ma destinée. Même quand tout semble instable autour de moi, la paix de Dieu demeure ferme, inébranlable, et elle trace un chemin sûr devant mes pas. En cet instant, je proclame un scellement spirituel. Ma destinée est verrouillée dans la paix divine. Aucune confusion ne traversera mon esprit. Aucune peur ne contaminera mes choix. Aucun trouble ne détournera ma trajectoire. Ce qui devait me déstabiliser est neutralisé, et ce qui devait m'éteindre perd toute autorité. Que la paix divine se lève comme une muraille invisible, qu'elle encercle mes projets, qu'elle enveloppe mes relations, qu'elle couvre mes nuits et précède mes jours. Là où il y avait combat intérieur, la paix s'impose. Là où il y avait incertitude, la clarté descend. Là où il y avait fatigue de l'âme, le repos s'installe. Je refuse de marcher sous la pression. Je refuse d'avancer sous la peur. Je refuse de porter ce qui ne m'appartient pas. Je choisis une marche paisible, confiante et ferme, car la paix divine dirige désormais mes pas et sécurise chaque étape de mon parcours. Je relâche ce qui m'alourdit. Je dépose ce qui m'oppresse. Je laisse aller ce qui m'empêchait d'avancer librement. Je reçois une paix profonde, active et durable, une paix qui garde mon cœur, qui éclaire mon esprit et qui protège ma destinée. Je conclus cette prière dans la certitude. Ma vie est scellée, mon avenir est sécurisé, mon chemin est paisible. Je marche désormais sous la bannière de la paix divine, et rien ne pourra troubler ce que Dieu a établi. Je médite cette vérité vivante. La paix divine n'est pas une absence de combat, elle est la présence d'une autorité supérieure, qui impose le calme au cœur même de la tempête. Quand mon esprit se pose dans la paix, mes pensées se réalignent, mes choix deviennent clairs, et mon avenir cesse d'être confus. La paix divine agit comme un sceau invisible. Elle ferme les portes au trouble, elle ouvre les voies justes, elle garde mon cœur et stabilise ma marche. Je laisse cette paix descendre profondément en moi. Elle atteint mes racines, elle apaise mes blessures anciennes, elle restaure ce qui avait été fragilisé par le temps et la pression. J'annonce maintenant une parole prophétique sur ta destinée. Des saisons d'agitation prennent fin, des cycles de confusion sont interrompus, des chemins clairs s'ouvrent devant toi. Tu n'avanceras plus dans le bruit intérieur, mais dans une direction paisible et précise. Ce qui te troublait perd son influence, ce qui te ralentissait est brisé. Je vois la paix s'établir comme une signature divine sur ta vie. Même dans les décisions importantes, une assurance surnaturelle t'accompagnera. Tu sauras quand avancer, tu sauras quand attendre, car la paix sera ton indicateur. Maintenant, je renforce le scellement spirituel. Que chaque porte de ta destinée soit gardée par la paix. Que chaque saison à venir soit couverte par le repos divin. Que toute intrusion de peur, de doute ou de trouble soit immédiatement repoussée. Ce que Dieu stabilise, personne ne peut le renverser. Ce qui est scellé dans la paix ne peut être confondu. Ce qui est établi dans le calme divin ne peut être détruit. Je déclare que je marche sans précipitation. Je déclare que je décide sans agitation. Je déclare que je progresse sans peur. Je ne suis plus conduit par l'urgence, mais par la sagesse. Je ne suis plus poussé par la pression, mais guidé par la paix. Ma destinée est stable. Mon avenir est sécurisé. Mon cœur est gardé. Je me repose dans ce qui est établi. Je n'ai plus besoin de lutter intérieurement. Je laisse la paix faire son œuvre silencieuse. Même dans la nuit, mon âme demeure calme. Même dans l'attente, mon esprit reste confiant. Même face à l'inconnu, je demeure en paix. Je conclus dans la certitude profonde. Ma destinée est désormais scellée, dans une paix active, durable et victorieuse. Bien-aimé, il existe un lieu spirituel où le mal ne peut pas atteindre le juste. Ce lieu n'est pas physique, il est dans le sang de Jésus-Christ. Ce sang n'est pas un symbole religieux. C'est une barrière spirituelle, un sceau céleste, une protection éternelle. Le sang vous servira de signe sur les maisons où vous serez. Je verrai le sang et je passerai par-dessus vous.
Le sang sur les linteaux des portes n'était pas décoratif, il était un signal d'interdiction au destructeur. L'ange de la mort devait passer, mais là où il voyait le sang, il ne pouvait entrer. Aujourd'hui encore, ce principe reste le même. Quand tu es en Christ, ton âme, ta maison, ta famille, ton avenir, tout est scellé par le sang de l'agneau. C'est pourquoi le diable peut rugir, menacer, tenter, mais il ne peut pas franchir la porte marquée du sang. Parce que ce sang parle. Le sang de Jésus parle mieux que celui d'Abel. Le sang d'Abel criait vengeance, mais le sang de Jésus crie miséricorde, protection et victoire. Ce sang n'est pas une simple idée théologique, c'est une puissance active, vivante, éternelle. Quand tu déclares « Mon âme est scellée dans le sang de Jésus », tu mets une frontière invisible entre toi et les ténèbres. Tu dis « Ici c'est territoire du royaume de Dieu ». Et peu importe la saison, les attaques, les flèches de la nuit ou les esprits qui rôdent, le sceau du sang crie « Ne touche pas à celui qui m'appartient, car il est racheté ». Le sang de Jésus est ma muraille de feu. Seigneur Jésus-Christ, je reconnais la puissance de ton sang versé pour moi à la croix. Ce sang précieux qui parle, ce sang qui libère, ce sang qui protège. Aujourd'hui, je me place sous cette couverture divine. Je déclare que mon âme est scellée dans le sang de l'agneau. Aucune puissance des ténèbres, aucun esprit impur, aucune flèche invisible ne peut franchir la porte de ma vie. Seigneur, marque les linteaux de ma maison par ton sang. Que mes enfants, ma famille, mon sommeil, mes projets soient sous ce signe sacré. Que tout démon qui s'approche voie le sang et passe son chemin. Je proclame que je suis inaccessible aux forces occultes, invisible aux flèches de la nuit et intouchable aux malédictions. Seigneur, dresse autour de moi une muraille de feu. Que ton sang soit ma couverture, mon identité, ma sécurité, et que toute force étrangère s'éloigne à la vue du sceau du royaume. Merci Seigneur, car je ne crains plus. Mon âme est gardée, mon esprit est fortifié, et ma vie est protégée par ton sang éternel. Au nom puissant de Jésus-Christ, Amen. Bien-aimé, retiens ceci. Le sang de Jésus n'est pas seulement une histoire ancienne, c'est une réalité présente, un bouclier vivant, une arme spirituelle. Quand tu marches dans la révélation du sang, tu marches dans une zone de sécurité divine. Les démons peuvent frapper à ta porte, mais ils ne peuvent pas la franchir, car elle est scellée. Souviens-toi, il n'y a donc maintenant aucune condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Et si le sang est sur ta vie, la condamnation, la peur, les malédictions, les attaques n'ont plus d'autorité. Alors déclare-le avec foi. Mon âme est scellée dans le sang de Jésus. Aucun démon ne franchira ma porte. Je suis couvert, gardé et sanctifié à jamais. Et la paix de Dieu, qui surpasse toute intelligence, gardera ton cœur et tes pensées en Jésus-Christ. Avant de continuer, ferme les yeux un instant. Si ton esprit a été troublé, sali, affaibli ou chargé par des combats invisibles, cette prière n'est pas un hasard. Le sang de Jésus ne nettoie pas seulement le corps. Il lave l'esprit, il purifie la conscience et il brise toute souillure cachée. Ce qui va être prié ici travaille dans l'invisible. Père, je me tiens devant toi avec un cœur ouvert et un esprit assoiffé. Je reconnais que sans ton sang, je ne peux être purifié. Sans ton feu, je ne peux être transformé. Sans ton esprit, je ne peux être renouvelé. Aujourd'hui, je ne viens pas par mes mérites, je viens par la puissance du sang de Jésus, ce sang qui parle mieux que celui d'Abel, ce sang qui lave, restaure et rétablit ce qui était perdu. Seigneur Jésus-Christ, je proclame que ton sang a coulé non seulement pour mes péchés, mais aussi pour la purification profonde de mon esprit. Que ton sang coule maintenant sur mes pensées, sur ma mémoire, sur mon intelligence, sur mon subconscient et mon inconscient. Là où des images impures ont laissé des traces, là où des paroles négatives ont marqué mon esprit, là où des traumatismes,
des échecs ou des peurs se sont installés, que le sang de Jésus lave totalement. Par la puissance du sang de Jésus, je rejette toute souillure spirituelle, toute pollution mentale, toute empreinte laissée par le péché, la douleur ou l'oppression. Que tout esprit de confusion soit chassé, que toute obscurité dans ma pensée soit dissipée, que toute lourdeur mentale soit brisée maintenant. Je déclare que mon esprit devient clair, libre, aligné avec la volonté de Dieu. Saint-Esprit de Dieu, viens comme une colombe vivante au-dessus de moi, batte des ailes sur mon esprit. Apporte la paix là où il y avait le tumulte, la lumière là où il y avait l'ombre. Remplis les espaces que le sang a nettoyés, scelle mon esprit par ta présence. Empêche toute ancienne souillure de revenir. Je prophétise sur ma vie, mon esprit ne sera plus un champ de bataille. Mon esprit devient un sanctuaire. Mon esprit devient un lieu de repos pour Dieu. Ce qui me troublait ne me dominera plus, ce qui m'alourdissait perd son pouvoir, ce qui me liait est brisé par le sang. Je déclare, je suis purifié par le sang de Jésus. Mon esprit est lavé, restauré et renouvelé. Aucune souillure ancienne ne peut survivre. Je marche dans la clarté, la paix et la liberté. Le sang de Jésus parle pour moi, le sang de Jésus me couvre, le sang de Jésus me scelle. Merci Père pour la puissance du sang. Merci Jésus pour ton sacrifice vivant. Merci Saint-Esprit pour ton œuvre silencieuse mais profonde. Je reçois la purification, je reçois la paix, je reçois la restauration totale de mon esprit. Entre dans le silence un instant, ne force rien. Laisse le sang de Jésus continuer son œuvre là où les mots n'atteignent pas. Ce sang ne se contente pas de nettoyer ce que tu vois, il descend dans les zones oubliées, dans les pensées que tu n'as jamais osé confesser, dans les blessures que le temps n'a jamais vraiment guéries. Respire doucement. À chaque respiration, imagine le sang de Jésus circuler comme une eau vivante, nettoyant, apaisant, réordonnant ton esprit de l'intérieur. Il y a des voix qui ont marqué ton esprit, des paroles de rejet, des paroles de peur, des paroles de limitation. Mais aujourd'hui, une autre voix s'élève. Le sang de Jésus parle plus fort que la culpabilité, plus fort que les souvenirs douloureux, plus fort que les condamnations intérieures. Laisse cette voix couvrir toutes les autres, laisse le sang redéfinir ton identité, laisse-le réécrire ce que ton esprit croyait être définitif. Ton esprit n'est plus un lieu de confusion, il redevient un autel, un lieu consacré, un espace réservé à la présence de Dieu. Ce qui était agité se calme, ce qui était fragmenté s'aligne, ce qui était dispersé se rassemble. Le sang a nettoyé, le Saint-Esprit habite, et la paix s'installe profondément. Ainsi parle le Seigneur, je t'ai lavé plus profondément que tu ne l'imagines. Ce que tu croyais permanent ne l'est plus. Ce que tu pensais irréversible vient d'être renversé. Je vois des chaînes invisibles tomber de l'esprit, je vois des poids anciens se dissoudre, je vois des pensées nouvelles prendre racine. Le Seigneur dit, là où il y avait du brouillard, j'installe la vision. Là où il y avait de l'agitation, j'installe le discernement. Là où il y avait de la fatigue mentale, j'installe le repos. Tu ne réfléchiras plus sous pression, tu ne décideras plus dans la confusion. Ton esprit devient stable, lucide et guidé. Par le sang de Jésus, une saison se ferme, une autre s'ouvre. Les anciens schémas mentaux n'auront plus d'emprise. Les cycles répétitifs se brisent maintenant, les pensées de défaite sont remplacées par la foi vivante. Ce n'est pas une amélioration, c'est une transformation. Le Saint-Esprit dit, je scelle ton esprit dans la paix. Ce que j'ai purifié, nul ne le contaminera. Ce que j'ai restauré, louez l'Éternel. Chantez à l'Éternel un cantique nouveau. Chantez ses louanges dans l'assemblée des fidèles. Qu'Israël se réjouisse en celui qui l'a créé. Que les fils de Sion soient dans l'allégresse à cause de leur roi. Qu'ils louent son nom avec des danses, qu'ils le célèbrent avec le tambourin et la harpe. Car l'Éternel prend plaisir à son peuple, il glorifie les malheureux en les sauvant. Que les fidèles triomphent dans la gloire, qu'ils poussent des cris de joie sur leurs couches. Que les louanges de Dieu soient dans leur bouche, et le glaive à 2 tranchants dans leurs mains, pour exercer la vengeance sur les nations, pour infliger des châtiments au peuple,
pour lier leurs rois avec des chaînes et leurs grands avec des ceps de fer, pour exécuter contre eux le jugement qui est écrit, c'est une gloire pour tous ses fidèles. Louez l'Éternel. Seigneur Tout-Puissant, nous élevons nos voix vers toi en ce jour, car tu es notre Créateur, notre Roi et notre Libérateur. Comme Israël s'est réjoui en ton nom, nous aussi nous voulons danser devant toi, avec nos cœurs remplis d'allégresse. Reçois nos chants comme un parfum d'adoration, et que nos louanges montent vers toi comme une offrande pure. Père, nous reconnaissons que tu prends plaisir en ton peuple, et que tu couronnes ceux qui sont abattus de salut et de gloire. Élève nos vies au-dessus de nos combats, fortifie-nous quand nos forces déclinent, et mets dans notre bouche un chant nouveau, un chant de victoire et de reconnaissance. Que tes louanges ne s'éteignent jamais sur nos lèvres, même dans la nuit de nos épreuves. Seigneur, place ton glaive spirituel dans nos mains, afin que nous combattions non contre la chair et le sang, mais contre les puissances des ténèbres qui cherchent à nous voler la paix. Brise les chaînes qui enferment les familles, détruis les forteresses de l'ennemi et libère ton peuple dans la gloire. Nous déclarons que ton jugement est juste et que ton règne demeure à jamais. Nous nous unissons dans la joie de ton salut, confiant que ta main nous accompagne et que ta lumière nous éclaire jusqu'aux extrémités de la terre. Père, que nos vies deviennent des témoignages vivants de ton amour et que notre maison soit un sanctuaire où ton Saint-Esprit demeure éternellement. Au nom puissant de Jésus-Christ, nous t'avons prié et nous t'exaltons pour les siècles des siècles. Amen. Ô Dieu vivant, source de toute stabilité, je m'avance maintenant avec une foi déterminée. Je me retire de l'agitation, je sors du tumulte intérieur et je me place, volontairement, sous l'influence de la paix céleste. Que tout ce qui criait en moi se taise, que toute pression invisible perde son pouvoir, car je choisis la paix comme territoire spirituel. La paix divine n'est pas un simple sentiment, elle est une autorité qui ordonne à mon avenir de rester aligné. Elle garde mes pensées, elle sécurise mes décisions, elle protège les portes de ma destinée. Même quand tout semble instable autour de moi, la paix de Dieu demeure ferme, inébranlable, et elle trace un chemin sûr devant mes pas. En cet instant, je proclame un scellement spirituel. Ma destinée est verrouillée dans la paix divine. Aucune confusion ne traversera mon esprit. Aucune peur ne contaminera mes choix. Aucun trouble ne détournera ma trajectoire. Ce qui devait me déstabiliser est neutralisé, et ce qui devait m'éteindre perd toute autorité. Que la paix divine se lève comme une muraille invisible. Qu'elle encercle mes projets, qu'elle enveloppe mes relations, qu'elle couvre mes nuits et précède mes jours. Là où il y avait combat intérieur, la paix s'impose. Là où il y avait incertitude, la clarté descend. Là où il y avait fatigue de l'âme, le repos s'installe. Je refuse de marcher sous la pression. Je refuse d'avancer sous la peur. Je refuse de porter ce qui ne m'appartient pas. Je choisis une marche paisible, confiante et ferme, car la paix divine dirige désormais mes pas et sécurise chaque étape de mon parcours. Je relâche ce qui m'alourdit. Je dépose ce qui m'oppresse. Je laisse aller ce qui m'empêchait d'avancer librement. Je reçois une paix profonde, active et durable, une paix qui garde mon cœur, qui éclaire mon esprit et qui protège ma destinée. Je conclus cette prière dans la certitude. Ma vie est scellée, mon avenir est sécurisé, mon chemin est paisible. Je marche désormais sous la bannière de la paix divine, et rien ne pourra troubler ce que Dieu a établi. Je médite cette vérité vivante. La paix divine n'est pas une absence de combat, elle est la présence d'une autorité supérieure, qui impose le calme au cœur même de la tempête. Quand mon esprit se pose dans la paix, mes pensées se réalignent, mes choix deviennent clairs, et mon avenir cesse d'être confus. La paix divine agit comme un sceau invisible. Elle ferme les portes au trouble, elle ouvre les voies justes, elle garde mon cœur et stabilise ma marche. Je laisse cette paix descendre profondément en moi. Elle atteint mes racines, elle apaise mes blessures anciennes, elle restaure ce qui avait été fragilisé par le temps et la pression. J'annonce maintenant une parole prophétique sur ta destinée. Des saisons d'agitation prennent fin.
Des cycles de confusion sont interrompus. Des chemins clairs s'ouvrent devant toi. Tu n'avanceras plus dans le bruit intérieur, mais dans une direction paisible et précise. Ce qui te troublait perd son influence. Ce qui te ralentissait est brisé. Je vois la paix s'établir comme une signature divine sur ta vie. Même dans les décisions importantes, une assurance surnaturelle t'accompagnera. Tu sauras quand avancer, tu sauras quand attendre, car la paix sera ton indicateur. Maintenant, je renforce le scellement spirituel. Que chaque porte de ta destinée soit gardée par la paix. Que chaque saison à venir soit couverte par le repos divin. Que toute intrusion de peur, de doute ou de trouble soit immédiatement repoussée. Ce que Dieu stabilise, personne ne peut le renverser. Ce qui est scellé dans la paix ne peut être confondu. Ce qui est établi dans le calme divin ne peut être détruit. Je déclare que je marche sans précipitation. Je déclare que je décide sans agitation. Je déclare que je progresse sans peur. Je ne suis plus conduit par l'urgence, mais par la sagesse. Je ne suis plus poussé par la pression, mais guidé par la paix. Ma destinée est stable. Mon avenir est sécurisé. Mon cœur est gardé. Je me repose dans ce qui est établi. Je n'ai plus besoin de lutter intérieurement. Je laisse la paix faire son œuvre silencieuse. Même dans la nuit, mon âme demeure calme. Même dans l'attente, mon esprit reste confiant. Même face à l'inconnu, je demeure en paix. Je conclus dans la certitude profonde. Ma destinée est désormais scellée, dans une paix active, durable et victorieuse. Bien-aimé, il existe un lieu spirituel où le mal ne peut pas atteindre le juste. Ce lieu n'est pas physique, il est dans le sang de Jésus-Christ. Ce sang n'est pas un symbole religieux. C'est une barrière spirituelle, un sceau céleste, une protection éternelle. Le sang vous servira de signe sur les maisons où vous serez. Je verrai le sang, et je passerai par-dessus vous. Le sang sur les linteaux des portes n'était pas décoratif, il était un signal d'interdiction aux destructeurs. L'ange de la mort devait passer, mais là où il voyait le sang, il ne pouvait entrer. Aujourd'hui encore, ce principe reste le même. Quand tu es en Christ, ton âme, ta maison, ta famille, ton avenir, tout est scellé par le sang de l'agneau. C'est pourquoi le diable peut rugir, menacer, tenter, mais il ne peut pas franchir la porte marquée du sang. Parce que ce sang parle. Le sang de Jésus parle mieux que celui d'Abel. Le sang d'Abel criait vengeance, mais le sang de Jésus crie miséricorde, protection et victoire. Ce sang n'est pas une simple idée théologique, c'est une puissance active, vivante, éternelle. Quand tu déclares « Mon âme est scellée dans le sang de Jésus », tu mets une frontière invisible entre toi et les ténèbres. Tu dis « Ici c'est territoire du royaume de Dieu ». Et peu importe la saison, les attaques, les flèches de la nuit ou les esprits qui rôdent, le sceau du sang crie « Ne touche pas à celui qui m'appartient, car il est racheté ». Le sang de Jésus est ma muraille de feu. Seigneur Jésus-Christ, je reconnais la puissance de ton sang versé pour moi à la croix. Ce sang précieux qui parle, ce sang qui libère, ce sang qui protège. Aujourd'hui, je me place sous cette couverture divine. Je déclare que mon âme est scellée dans le sang de l'agneau. Aucune puissance des ténèbres, aucun esprit impur, aucune flèche invisible ne peut franchir la porte de ma vie. Seigneur, marque les linteaux de ma maison par ton sang. Que mes enfants, ma famille, mon sommeil, mes projets soient sous ce signe sacré. Que tout démon qui s'approche voie le sang et passe son chemin. Je proclame que je suis inaccessible aux forces occultes, invisible aux flèches de la nuit et intouchable aux malédictions. Seigneur, dresse autour de moi une muraille de feu. Que ton sang soit ma couverture, mon identité, ma sécurité, et que toute force étrangère s'éloigne à la vue du sceau du royaume. Merci Seigneur, car je ne crains plus. Mon âme est gardée, mon esprit est fortifié, et ma vie est protégée par ton sang éternel. Au nom puissant de Jésus-Christ, Amen. Bien-aimé, retiens ceci.
Le sang de Jésus n'est pas seulement une histoire ancienne, c'est une réalité présente, un bouclier vivant, une arme spirituelle. Quand tu marches dans la révélation du sang, tu marches dans une zone de sécurité divine. Les démons peuvent frapper à ta porte, mais ils ne peuvent pas la franchir, car elle est scellée. Souviens-toi, il n'y a donc maintenant aucune condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Et si le sang est sur ta vie, la condamnation, la peur, les malédictions, les attaques n'ont plus d'autorité. Alors déclare-le avec foi. Mon âme est scellée dans le sang de Jésus. Aucun démon ne franchira ma porte. Je suis couvert, gardé et sanctifié à jamais. Et la paix de Dieu, qui surpasse toute intelligence, gardera ton cœur et tes pensées en Jésus-Christ. Avant de continuer, ferme les yeux un instant. Si ton esprit a été troublé, sali, affaibli ou chargé par des combats invisibles, cette prière n'est pas un hasard. Le sang de Jésus ne nettoie pas seulement le corps. Il lave l'esprit, il purifie la conscience et il brise toute souillure cachée. Ce qui va être prié ici travaille dans l'invisible. Père, je me tiens devant toi avec un cœur ouvert et un esprit assoiffé. Je reconnais que sans ton sang, je ne peux être purifié. Sans ton feu, je ne peux être transformé. Sans ton esprit, je ne peux être renouvelé. Aujourd'hui, je ne viens pas par mes mérites, je viens par la puissance du sang de Jésus, ce sang qui parle mieux que celui d'Abel, ce sang qui lave, restaure et rétablit ce qui était perdu. Seigneur Jésus-Christ, je proclame que ton sang a coulé non seulement pour mes péchés, mais aussi pour la purification profonde de mon esprit. Que ton sang coule maintenant sur mes pensées, sur ma mémoire, sur mon intelligence, sur mon subconscient et mon inconscient. Là où des images impures ont laissé des traces, là où des paroles négatives ont marqué mon esprit, là où des traumatismes, des échecs ou des peurs se sont installés, que le sang de Jésus lave totalement. Par la puissance du sang de Jésus, je rejette toute souillure spirituelle, toute pollution mentale, toute empreinte laissée par le péché, la douleur ou l'oppression. Que tout esprit de confusion soit chassé, que toute obscurité dans ma pensée soit dissipée, que toute lourdeur mentale soit brisée maintenant. Je déclare que mon esprit devient clair, libre, aligné avec la volonté de Dieu. Saint-Esprit de Dieu, viens comme une colombe vivante au-dessus de moi, batte des ailes sur mon esprit. Apporte la paix là où il y avait le tumulte, la lumière là où il y avait l'ombre. Remplis les espaces que le sang a nettoyés, scelle mon esprit par ta présence. Empêche toute ancienne souillure de revenir. Je prophétise sur ma vie, mon esprit ne sera plus un champ de bataille. Mon esprit devient un sanctuaire. Mon esprit devient un lieu de repos pour Dieu. Ce qui me troublait ne me dominera plus. Ce qui m'alourdissait perd son pouvoir. Ce qui me liait est brisé par le sang. Je déclare, je suis purifié par le sang de Jésus. Mon esprit est lavé, restauré et renouvelé. Aucune souillure ancienne ne peut survivre. Je marche dans la clarté, la paix et la liberté. Le sang de Jésus parle pour moi, le sang de Jésus me couvre, le sang de Jésus me scelle. Merci Père pour la puissance du sang. Merci Jésus pour ton sacrifice vivant. Merci Saint-Esprit pour ton œuvre silencieuse mais profonde. Je reçois la purification, je reçois la paix, je reçois la restauration totale de mon esprit. Entre dans le silence un instant, ne force rien. Laisse le sang de Jésus continuer son œuvre là où les mots n'atteignent pas. Ce sang ne se contente pas de nettoyer ce que tu vois, il descend dans les zones oubliées, dans les pensées que tu n'as jamais osé confesser, dans les blessures que le temps n'a jamais vraiment guéries. Respire doucement. À chaque respiration, imagine le sang de Jésus circuler comme une eau vivante, nettoyant, apaisant, réordonnant ton esprit de l'intérieur. Il y a des voix qui ont marqué ton esprit, des paroles de rejet, des paroles de peur, des paroles de limitation. Mais aujourd'hui, une autre voix s'élève. Le sang de Jésus parle plus fort que la culpabilité, plus fort que les souvenirs douloureux, plus fort que les condamnations intérieures. Laisse cette voix couvrir toutes les autres, laisse le sang redéfinir ton identité,
Laisse-le réécrire ce que ton esprit croyait être définitif. Ton esprit n'est plus un lieu de confusion. Il redevient un autel, un lieu consacré, un espace réservé à la présence de Dieu. Ce qui était agité se calme, ce qui était fragmenté s'aligne, ce qui était dispersé se rassemble. Le sang a nettoyé, le Saint-Esprit habite, et la paix s'installe profondément. Ainsi parle le Seigneur, je t'ai lavé plus profondément que tu ne l'imagines. Ce que tu croyais permanent ne l'est plus. Ce que tu pensais irréversible vient d'être renversé. Je vois des chaînes invisibles tomber de l'esprit, je vois des poids anciens se dissoudre, je vois des pensées nouvelles prendre racine. Le Seigneur dit, là où il y avait du brouillard, j'installe la vision. Là où il y avait de l'agitation, j'installe le discernement. Là où il y avait de la fatigue mentale, j'installe le repos. Tu ne réfléchiras plus sous pression, tu ne décideras plus dans la confusion. Ton esprit devient stable, lucide et guidé. Par le sang de Jésus, une saison se ferme, une autre s'ouvre. Les anciens schémas mentaux n'auront plus d'emprise. Les cycles répétitifs se brisent maintenant, les pensées de défaite sont remplacées par la foi vivante. Ce n'est pas une amélioration, c'est une transformation. Le Saint-Esprit dit, je scelle ton esprit dans la paix. Ce que j'ai purifié, nul ne le contaminera. Ce que j'ai restauré, louez l'Éternel. Chantez à l'Éternel un cantique nouveau. Chantez ses louanges dans l'assemblée des fidèles. Qu'Israël se réjouisse en celui qui l'a créé. Que les fils de Sion soient dans l'allégresse à cause de leur roi. Qu'ils louent son nom avec des danses, qu'ils le célèbrent avec le tambourin et la harpe. Car l'Éternel prend plaisir à son peuple, il glorifie les malheureux en les sauvant. Que les fidèles triomphent dans la gloire, qu'ils poussent des cris de joie sur leurs couches. Que les louanges de Dieu soient dans leur bouche, et le glaive à 2 tranchants dans leurs mains, pour exercer la vengeance sur les nations, pour infliger des châtiments au peuple, pour lier leurs rois avec des chaînes et leurs grands avec des ceps de fer, pour exécuter contre eux le jugement qui est écrit, c'est une gloire pour tous ses fidèles. Louez l'Éternel. Seigneur Tout-Puissant, nous élevons nos voix vers toi en ce jour, car tu es notre Créateur, notre Roi et notre Libérateur. Comme Israël s'est réjoui en ton nom, nous aussi nous voulons danser devant toi, avec nos cœurs remplis d'allégresse. Reçois nos chants comme un parfum d'adoration, et que nos louanges montent vers toi comme une offrande pure. Père, nous reconnaissons que tu prends plaisir en ton peuple, et que tu couronnes ceux qui sont abattus de salut et de gloire. Élève nos vies au-dessus de nos combats, fortifie-nous quand nos forces déclinent, et mets dans notre bouche un chant nouveau, un chant de victoire et de reconnaissance. Que tes louanges ne s'éteignent jamais sur nos lèvres, même dans la nuit de nos épreuves. Seigneur, place ton glaive spirituel dans nos mains, afin que nous combattions non contre la chair et le sang, mais contre les puissances des ténèbres qui cherchent à nous voler la paix. Brise les chaînes qui enferment les familles, détruis les forteresses de l'ennemi et libère ton peuple dans la gloire. Nous déclarons que ton jugement est juste et que ton règne demeure à jamais. Nous nous unissons dans la joie de ton salut, confiant que ta main nous accompagne et que ta lumière nous éclaire jusqu'aux extrémités de la terre. Père, que nos vies deviennent des témoignages vivants de ton amour et que notre maison soit un sanctuaire où ton Saint-Esprit demeure éternellement. Au nom puissant de Jésus-Christ, nous t'avons prié et nous t'exaltons pour les siècles des siècles. Amen.